paburu bari lurui dene bakan Urang paburu nasi di piring Allah talata tada gadang surian di Sungai Lasi. Daun sabalah kita tutur. Kok lai hati lai nak mandi. Buaya dapet kita kicau. Elok langkah kita urak di sinan hati magugas anang. Lai ke jale tu dia orang. iko ba itu kato tuan kaba apulo bakit denai Ya Allah, Ya Rabbi, yang maha pengasih lagi penyayang, denai bersyukur kepada Engkau yang telah mengabulkan permintaan denai.